¿Cómo? grabando una película así. Pero dije, mira, Los Piratas. Un programa de televisión. Yo creo que es Capitán América. De ahí es que tú te tiras. Sí. Yo creo que ese es Baywatch. Mira el tipo ahí trepado ahí. Ay, ya, Ni gana. wow. Cojones, que se va a comprar, ya no podemos dejar la Ah, cosa. mira, eso es lo que yo quiero. Yo creo que esto es de un programa. Diablo, mira el avión allá. Diablo, qué lindo es eso, mira. Nada, haciendo eso. Este es el spot. Por ahora, mano, hasta que se vaya esa gente. De gente. Porque para allá abajo no. Es la primera vez que bajo para acá, mano. ¿Qué tú crees? Mira, bueno.